Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Brisbane Fowler. Berita lemai tu dipun ke enggau 408 graduate Universiti Teknologi Swinburne, Kampus Sarawak udah nerima setipikit ba pengerami Convocation ke-21 di sebuah hotel di Kuching sehari tu tadi. Pengerami nyuak ke scrollnya dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kelimpah Malaysia, bala graduate tu datai ari menua Mesir, India, Indonesia enggau Sri Lanka. Pengerami serak tu diatur enggau cara fizikal, udah ke penudi diatur Oktober 2019 sebedau pandemik COVID-19 nyadi. Berita nangkan ke tu. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak udah netapka atur operasyen standard SOP ungkup sidak ke datai ari Brunei tamak ke Malaysia berengkah sehari tu 1 April 2022. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, sidak tahu ke peranak Brunei dipinta beperesa RTK ba antara Brunei Malaysia dulu. We are also looking into this conducting this RTK antigen test. It will be outsourced to be done by a private this health service provider. Medical service. That's why today we have three health service providers come and look. Borneo Medical, MCMC, and Gribble. Yeah. So they look at the site, and today they will come up with their proposal on the amount to be charged for this saliva test. Yeah. Ia berjaku munyinya maya dirandau dah ke ngabas ICQS Sungai Tujuh Miri kena hari 3 tu tadi. Ia kemega Menteri Tik Megai Komiti Penyangga Penusah Sita JPBB Miri Madah, peranak Malaysia asal ari Miri Tik positif COVID-19 dikemendar ke kuarantin di rumah. Tangkuya sida ari menua bukai ti positif dekat dianjung ngagai PKRC luar, ianya ba Eastwood Valley Golf and Country Club enggau sebuah hotel di Miri, lalu sida ke datai ari Brunei ti positif dipinta nikal baru ke Brunei. Those who are found positive for Sarawakian, so they will under category 1 or 2, then they are go back under home quarantine. The medical, the health officials will be here. They will enter into MySejahtera and go home quarantine, and they'll be monitored by the health. Home quarantine in Miri. Ya, in Miri lah. Kalau dia ada rumah Miri, ya home quarantine lah. For Sarawakian, dari sini ya. Dan untuk foreigner, orang daripada luar, jadi mereka kena pergi kuarantin di private PKRC, ya, iaitu misalnya di hotel. Sekarang ada dua cadangan, satu di Eastwood, satu lagi di sebuah hotel lagi di Miri lah. Ya. Untuk foreigners, bermakna non-Bruneian, ya. Ada dicadangkan bagi mereka rakyat Brunei, kalau mereka positif, dia orang boleh patah balik Brunei, di Brunei, ya. Dan sebelum mereka masuk, mereka kena buat PCR test 10 hari sebelum mereka masuk. Ya. Berita diteruskan ngau Sapit Menteri Pengerai Malaysia 2, Dato' Aaron Ago Dagang, udah ngabas tabak projek klinik pengerai Julau ke baru kemari. Sebenarnya ia diterang ke ngau pengawak ngagak bangunan klinik pengerai Julau Bansa 4 ke Belak Bisi Quarters Baupis Pelilih Julau. Nanggan kenya, ia kemegak kaban Parlimen Kenawit bisi lemuai ngagai klinik ngelik Bintangur di Bintangur. Nampung isi berita. Perintah Sarawak dengan upis air menua pesisir Jebab benung ngagak dua itik projek rakyat ianya projek air bersih ngagai rakyat di Pelilih Lawas lebih lagi di Merapok. Sapit Menteri Utility ngau Telecommunication Utility Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Madah, dua bengkah projeknya di Pelabak Ketemu tahun tu ti dekat mai pemaik ngagai rakyat di rumah panjai engau genturung peniau di Merapok. Projek-projek yang dilaksanakan ini merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak bagi memastikan penduduk di daerah Lawas dapat menikmati bekalan air bersih dan terawat, khususnya penduduk di sekitar kawasan Merapok. Jadi lawatan saya bersama dengan tenaga kerja daripada Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi menumpukan kawasan Merapok kali ini, iaitu dua projek yang sekiranya dan dijangka siap pada suku ketiga dan suku keempat tahun ini. Iaitu projek dinamakan Projek Rakyat di bawah pakej NR4 Work Order 2, NR4 Work Order 2, WO2 dan juga NR3 Work Order 1. Dua projek ini merupakan projek untuk menambah baik bekalan air sedia ada di kawasan Merapoh. Iya berjaku munyinya maya awam media udah mendiang ke penerang serta nemuai ngagai upis Jeba Pelilih Lawas kena hari 3 tu tadi. Dr. Abdul Rahman Madah, dua bengkah projek nyak megak dekat ngemanah ke perengkah guna air bak Merapoh. Untuk pakej pertama, NR4 Work Order 2, skopnya ialah menaik taraf loji rawatan air Merapoh 2 MLD dan juga pembinaan tangki air aras tinggi berkapasiti 1 MLD, juta liter sehari. Ianya dijangka siap pada bulan Ogos tahun ini dan kosnya lah sebanyak 13 juta ringgit. Bekalan air bersih akan disalurkan ke tangki aras tinggi Merapoh dari loji rawatan air Merapoh. Ini pakej yang pertama. Pakej yang kedua ialah NR3, NR maksudnya Northern Region. NR3 Work Order 1, iaitu pemasangan saluran paip baharu, pembinaan stesen pam penggalak di Simpang Ulu Merapoh, pembinaan tangki aras tinggi baharu berkapasiti 1.5 juta liter di Ulu Merapoh dan pembinaan ini dijangka siap sama pada bulan Oktober tahun ini dan kosnya adalah 14 juta ringgit. Berita akan ketau. Gerempung orang dagang ngau bedajak Tanjung Manis begulai ngau Palan Servis Tanjung Manis udah ngatur workshop pemansang pemerti halal bak Balai Mensia Mayuh Kampung Rajang Kemari. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab kebisi datai maya nyak madah, produk halalnya batang perkara dikemerat ke bak menuatu. Apa yang penting adalah halal dan kesedaran halal yang penting bagi kita sebab kita tu hidup di masyarakat di mana ramai daripada penduduk kita situ yang agama Islam dan mereka mementingkan produk-produk ataupun makanan-makanan yang halal. Produk halal itu sebenarnya adalah keutamaan setiap negara yang mempunyai rakyat yang ada rakyat beragama Islam. Penting bagi mereka. Di Malaysia sebab apa majoriti penduduk Malaysia itu sebenarnya beragama Islam. Ia mayanya megak madah, program kreatur sarinya ngembuan tuju dekat nerang ke cara berpintak ke sertifikat halal ngagai sedak ke berdaja. Kuya perkaranya berguna benar lebih lagi pengawal berdagang nyadi ke cara dikena nambah ke penatai permisi ruang bilik. Ngalih kelemai Insinyur Yusuf bisi nyuak ke pemeri kurma ngagai 6,900 tuai ruang bilik KIR Bak Parlimen Tanjung Manis didiari ke Tuai Raban Bangsa ngau Genturung Pendiau KMKK. Pada tahun ini saya ada menyumbang sekotak buah kurma yang kita lihat sekarang kepada setiap ketua isi rumah di seluruh kawasan Parlimen P206 ini. Berjumlah keseluruhan sekali lebih kurang 6,900 ketua isi rumah yang akan menerima kotak kurma dalam sehari dua lagi lah. Ini adalah sebagai ingatan saya kepada semua umat Islam di seluruh kawasan P206 Tanjung Manis berkenaan kita akan menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak tidak lama lagi. Jadi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dan selamat berpuasa, selamat kita mengerjakan amal ibadah di bulan puasa. Semoga puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bab berita nangkan ketau. Upis Menteri Bertanam Bertupi Engau Industri Pemakai Mafi ngatur program Luncheon Talk Menteri Upis Menteri Bertanam Bertupi Engau Industri Pemakai Datuk Seri Dr. Ronald Kiandee bergulai engau pemain industri di negeri Sarawak. Mafi nengah penerang media kemari madah. Programnya ngembuan tuju negap kagi pelin security pemakai nengah peremu ngau perambu pemain industri ngatur kuing tuju agro pemakai menua tu. Tu mega dekat nyawa pemain industri hari Sarawak angkat baru bekau ke udah betapi ngau pengelekai pandemik COVID-19 di belamai pangkak ngagai industri pemakai. Maya nya Dato Sri Ronald Kiandee nyadi panel kelimpah bela digulu Sapit Menteri Satu Mafi, Dato Sri Ahmad Hamzah enggau Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Macklin Elias Martin Ben. Kelimpah ari nya, program bela ngaul sida ba subsektor pengawa berikan, betanam betupi nyengkaum opis enggau sektor agro-pemakai. Rambai jaku ke dikena Pemodenan dan Produktiviti Menjamin Sekuriti Makanan maya nya seririh enggau pengawa bejadika Agro-Pemakai Menua dan 2.0 2021, 2030. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Crisburn Fowler. Berita ke selia agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujungka buletin lemai tu, mensia mayuh mengkang ditangkan nitih SOP baka ke udah diletak perintah lalu tentuka kitai anang enda betuchuk vaksin dos booster.